Un felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for den studionan prinsipal Don Tico Giperi. Awe ta 13 di sèptèmber. I awe huntu ku mi koleganan Moro. Sí, moro, moro, Bon moro. dia. Den nòmber di Smith and Douglas nos ta yama abo tambe un felis mainta. Nos ta kontento ku kolega Andrew ta bèk ku nos. Pa asina aki nos kansa su kaya, pero nos hopi kontento tambe ku abo mainta ta join nos den e transmishon akinana ku hopi amor i kariño. Kontento igual abo. Kontento igual abo tambe. Ivan promé. Ivan. Un felis mainta di mi parti tambe na kada un di bosonan. Meimei di siman djarason i kontento di ta akinan atrobe. Na víspera di otro programa kaminda nos ta duna bo yen di informashon. Awe nos ta un tiki den ambiente di di algun videoclipnan nobo. Tin otro informashonnan hopi interesante ku nos ke kompartí ku bosonan, entre otro. Tambe un par di dia sin wak Andrew dibí na biahenan di trabou. Prete bek. Ja, bon dia, bon dia. Felis djaranson. Pabia na tur esnan kumpliendo aña awe, mi ta un tiki kebrante di salud. Eso si. Si, mi ta sinti manera ke ta biniendo kaba. Pero. Laga nos. Si, si, si. Move, move un tiki mas na links. Mi ta Laga nos. Mi ta hopi contento ku e moveshon ki ta tumando lugar. Tur, tur, tur djalun, djarason, djabierna. No por bai na stoel en ta tuma esaki over. Pero si, no, pabia na tur esnan kumpliendo aña awe, bo a menshona 13 di sèptèmber. Si mi no ta hera, mi, mi mesun tanta hasi aña awe. Dus pabien, hopi aña mas di bida. I mas ku klaro, nos no tabata di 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 vakansi pa nos no tabata di tra afó di pa trabou. Mi Ah, bai oké. mi bai Kòrsou pa pa un vakansi mi mes. I bo a bin kansá i malo. Mi a bin malo, mi a bin malo. Oh, Actually mi ke sa weer sa di kiko su Kòrsou. malesa ta. Su malesa ta ke no kier a bin bèk. No, no, no. Por era chance mi a bin bèk kaba djaluna, kasi mi a traha kaba djaluna, pero ayera Ayera e prome dia bek na trabou, para den e solo ei di parlamento. Wow. Solo ta fuerte. E solo ta ta hopi fuerte ayera, hopi, hopi, hopi calor. A Kòrsou tambe ta ta hopi calor, dus nada diferente ku Aruba, mi bai den friu. Mi no bai den friu shownan. Dus, pero Kòrsou ta dushi, ta dushi. Un rato relax, cuatro dia. Hermana Isla ta dushi pa bai bishita un rato, tre poko, disfruta di nan di nan beachnan, diferente ku di nos, pero tòg. Klaro. E un forma diferente pa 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 enjoy e vakashon. Ai, Trevor. Trevor a lanta pret awe. Tur dia ta pret. Tur dia ta pret? Sí, tur dia ta pret. Pero pakiko den e pretheid kinan bo mester a hib'el? Ayer aña parlamentario nobo ku bo lag'é wanta. Un parasol pa bo. Verano? Uh-uh. Otro aña bo ta bai tin e tarea ei. Trevor pasobra e solo ta cruel. Oh, ma un tent mester habri pasobra bo sa bo sa esunnan grandi asina manera Bo ke ku vent tambe bai dje? Ya, si por si, no? Si por si. Dus esei esei ora nos ta hinka den I man red di carpet tambe departamento por si técnico. acaso. Ku den e tent e e e tent ei tin un vent tambe. Anto Trevor tin ku sende tur kos. Producer. Sí, ta warda. Um, sí, ban cambia di tema. Ban pa aña parlamentario. Aña eh, parlamentario. Sí, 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 no, pasobra semper tur eh, aña parlamentario nan tin tin un speech, tin ta warda, discurso nan ku ta exacto, sobresalí. anto nos kier puntra bo kiko mensahe ta ta, por ehempel, di gobernador di Aruba e aña aki. Bo ta corda? E mensahe, punto y final di tur kos tabata ku Aruba tin retonan financiero, entre otro, pa bai tuma e aña aki. Vivienda tambe ta un dje retonan, mas ku klaro ku e siudadano no ta yega na un vivienda fásilmente. Entonces esei ta ta un dje e dos tópikonan ku awor ki mi por kòrda, mi por kòrda. Pensa si bo ta kòrda. Pero nos a nos a entrevistá vários mandatario òf vários parlamentario i tur nan concern ta en kuanto dje raf, no? Entonces na final di dia e parti finansiero e ku Nos ta drenta den e tramo awor aki di 2023, 2024. E parti finansiero mas ku klaro ta loke ta trese e mas hopi insertidumbre, pensamento, si esaki kon nos ta bai hasi esaki. Por ehèmpel, parlamentario Gerlin Croes a menshoná ku den e presupuesto di aña 2024 ya kaba ta inkluí e interes di lokual e raf ta papia di dje, dus ya kaba ta manera ku gobièrnu a aseptá e raf. Minister, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ta menshoná ku no a aseptá e raf, ya kaba ta den un sistema hibride, dus ta ta loke Hulanda kier ongeveer i loke Aruba kier ongeveer, dus eseinan ta bai hinka huntu. Dus ta full un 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 palabrashon ta andando, Un kos. reunionnan ta andando, dus di un entrevista ke otro bo ta saka dos tipo di konklushon, dus bo tin ku djis warda i wak kiko ta e ultimo papel ku nan ta buta firma riba dje, ante ora bo sa sigur Kiko kual ta ta bai bira. ta e interes ku nos tin ku paga riba e 906 miyon ku Un nos poko tin. sèn, tiki. Nos debe, nos debe Hulanda. Pero ey, 906 miyon ta menos ke un biyon ku Hulanda presta Ennia, e kompania di seguro Ennia, ku tambe ta den problemanan di desde varios aña kaba, no? Ja. Desde esaki tambe ta bin ta susediendo hopi aña kaba. Pero Hulanda mester a sali i yuda e kompania aki mirando ku enan tin hopi plaka di penshun di esnan ku ta biba na Kòrsou ku Sint Maarten. Dus Un kompania di seguro ku a wòrdu atkerí vários aña patras dor di un grupo i ku a hasi mal uso di fondonan. Esei mi kier a bisa pasobra bon bon por bati asina ei. No, no, segun a hasi mal uso di fondonan i despues Banko Sentral di Kòrsou komo tambe di Sint Maarten a kuminsá manehá e fondonan aki di e kompania i ku awor aki Hulanda ta kai aden pasobra e mester sigurá e plaka di penshun di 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 entre otro e siudadanonan Ku a konfia den nan, ku a no? konfia den e kompania aki. Entonces esaki ta algo ku sigur a ultimo tempu ta den notisia, ultimo dianan ta den notisia. Pero ya, bon, a 906 miyon na final di dia pa pais Aruba ta hopi plaka. Dus mester keda den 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 bista di esaki. Kiko Aruba ta bai firma? Fin di luna aki un bia mas bai tin e minister, e Rijksministerraad. Dies di òktober ta serka, dies di òktober tambe ta dia ku Antillas a wòrdu disolví na aña 2010, pero e dies di òktober aki ta ful diferente ku lokual nos ta spera, nos a wak na 2010. Esaki ta un dies di òktober ku òf bo ta kuminsá paga e debe òf e interes ta subi. Asina kos ta, kos ta pone skak mate. Ai, ta wega di, wega di schaken. Wega di skak. Entonces esei ta. Exacto. Ah, asina ta. Ban kuminsá di biaha nan pasobra nos tin. E topic of di dia ta e gasolin trobe ta subi. El a subi awe, si. Ta hende ta tur sorto di reclamo. Bira normal. Tur sorto ku ta normal, e ta bon por hasi nada kuné. No so por ke. I e prisonero ku ta tin dos siman lòs awor a gara un ratu. Oh ya? E na Merka, Caval, Cavalgati, algo asina. Aha. Dos siman na haya un rato pasa y tata de noticia na detene. All right. Manhunt acaba. E wat? E manhunt acaba. E manhunt acaba. Yes. Straño, no? Dos siman. Dos siman el a dura. Asina ta. Bon, laga nos kuminsá ku e parti historia pa nos bai di biaha pa nos invitadonan pa e dia di awe. Awe nos ta diestres di sèptèmber, nos a kompilá algun kosnan ku a sosodé, no muchu interesante, pero tòg bon pa nos por kompartí ku bo. Ban wak un ratu kiko a pasa awe, diestres di sèptèmber, bèk den historia. Un disturbio di kuater dia den e fasilidat korekshonal di máksimo siguridat Attica, serka di Buffalo, New York, a kaba riba un dia manera awe na diesnuebe 71, ora mas di shen ofisialnan di polis di estado a basha drenta e kompleho ku bashamentu di bala. 39 persona a keda asesiná den e desastroso asalto, inkluyendo 29 prizonero i dies entre kuidadó di preso i empleadonan di e prizon ku tabata tumá komo rehen for di komienso di e teribel eksperensia. Despues di dékadanan di sangriente hostilidat, representantenan di Israel i Palestina a topa otro riba e patio pa zùit di Kas Blanko, riba un dia manera awe na diesnuebe 93, i a firma un akuerdo di pas. E deklarashon di prinsipionan tabata e promé akuerdo entre israelita i palestinonan pa pone un fin na nan konflikto i kompartí e Tera Santo entre Riu Jordania i Lamá Meditariano, ku tur dos ta reklamando komo nan patria. We have no desire for revenge, we have no, we harbor no hatred towards you. Riba dia 31 di augustus 1997, Diana, Princess of Wales, ta muri den un accidente di auto na Paris, Francia. E noticia a shock Elton John, paso e y e prinses ta bon amigo. Elton John a yama un otro amigo, Bernie, y hunto nan a adapta e letra di e cancion Candle in the Wind cu el a graba originalmente na 1973 y ta presenta esaki como un homenahe durante entiero di Diana dia seis di september. Riba e dia manera awe na 1997, Candle in the Wind ta keda lansa riba mercado publico como un cancion tributo na Diana, prinses di Wales. May you ever grow in our hearts You were the grace that placed yourselves Where lives were torn apart. Mama Teresa a muri di un paro kardiako riba dia sinku di sèptèmber 1997. Riba un dia manera awe su siguiente siman, den honor di su añanan di bida i devoshon na e pobernan di India, Mama Teresa a risibí un entiero di estado, un honor ku normalmente ta reservá pa prinsipal figuranan polítiko i hefe di estado. Nan a hib'é for di misa kargá riba skouder di ocho ofisial militar eskoltá i otro miembronan militar ku tulban kòrá i guiá pa un banda militar. Mama Teresa su último lugar di sosiego ta den e kas prinsipal den Misioneronan di Karidat. Riba un dia manera awe na 2004, e TV talk show host Oprah Winfrey durante su show ta yama djesun persona for di tribuna den studio pa bin dilanti serka dje riba escenario. Tur tabata emociona sperando riba e sorpresa cu tin pa nan. Na dado momento Oprah ta anuncia e sorpresa pa nan. A brand new car! Roll it in boys! Cada un a haya un auto Pontiac G6 nobo nobo balorá na 28,500 dòler. Despues Ofra ta bisa ku esaki no ta tur, solamente a keda un auto mas i ta invitá un grupo di muhernan pa parti un kahita di regalo ku den un di e kahitanan aki tin e yabi di e auto ku ta falta. Ningun hende no mag habri e regalo te ora e bisa pasobra esun ku haña e yabi den e box ta bira e ultimo ganador di e ultimo auto ku falta. I ata e magia, den tur e regalonan tabatin un yabi. Ofra ta regalá 276 auto. Kada un ku tabata den studio e dia aki a haña un auto nobo nobo. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Un publico grandi a asisti n'e prome edicion di Bancaya. Esaki ta pa organisa pa sede Aruba den e bario di Noord. Famia completo por a disfruta di tur e actividadnan cu e organisadornan a bin ta prepara. Un ambiente unico den Bancaya 2023. Un Bancaya sigur hopi bunita, hopi hende, hopi hende na unda cu nos por bisa cu nos ta sumamente contento y agradecido di tur e hendenan, no solamente esnan cu a participa cu nan tent, cu nan fundacion, cu nan organisacion, cu nan clubnan deportivo, pero tambe e personanan cu a acudi na e prome Bancaya Nort, sigur hopi hopi danki, tabata un experiencia hopi bunita di por a comparti asina tanto bunita comentarionan, comentarionan tabata sublime, tur hende contento, ya nos prome salida, nos ta kere sigur semper tin algonan chikito cu bo tin di mehora, pero sumamente satisfecho di e atencion cu nos a ricibi di henter un pueblo, e reaccion apesar cu ta den un solo y un calor enorme, pero. Contento y satisfecho sigur. Si, e dia awe nos a tin e prome evento di Bancaya cu a tuma lugar na Noord. Unda nos a cera e camino, unda nos a promove un tipo di ciclovia, hendenan por core bais, cana, schaats. Y na di camino nos a pone algun tenda di diferente fundacionnan cu ta di Noord of ta traha den Noord. Dus esey ta pa hendenan conoce kico tin den nan bario, dus ki sportclub tin, ki grupo di cultura, di arte, servicionan di salud. Dus esei ta tin, ta tin muziek na final ku sa trese un poko karnaval den nos den nos kurpa. Esei ta e dia di awe, ta ta eksitoso, nos ta haya hopi hende ta kana kinanan. Dus awe nos a inaugurá e Wow Mobil ku ta wega riba wil, e ta un bus ku ta bai den bario pa bario, trese moveshon, deporte i hungamentu na muchanan ku por ta no por yega na un sportclub òf un speeltuin ku bon kondishon. E ora ei nos a disidí en bes di wara òf Crea e speeltuin, nos a dicidi trece e wega y sport cerca nan den un bus. Mi ta kere cu tur hende por mira bek ariba un evento sumamente grandi y bunita. Hopi danki Aruba. Y recientemente a tuma lugar e show di moda cu ta expone exclusividad, loke ta unico, creatividad y creacionnan espontaneo local. Aki ta trata di Art Fashion Unchained, Fashion with a Cause, cu a kibra e cadena cu e lema di e aña aki, Libertad. Djes diseñador di diverso cultura y forma di expresa diseño a presenta nan obra di arte riba e pasarela den cayanan di San Nicolas durante e Art Fair Art Fashion 2023. Art Fashion ta un evento special na Aruba cu ta combina arte cu moda pa un bon causa. Artistanan a purba diseño di moda i diseñadornan purba arte. Idea prinsipal no ta pa solamente tin un bon bista riba e obra, pero tambe pa pensa riba temanan importante pa e isla. Kada bia ku e evento aki tuma lugá, a papia riba temanan grandi ku ta importante pa Aruba. Dor di e kombinashon aki di arte i moda, artista i diseñadornan por mustra nan opinion riba e temanan aki den Unchained. E tema pa e aña aki den Art Fashion 2023 ta Libertad. Unchained ta un proyekto pa kibra límitenan i selebrá originalidat. E aña aki, Art Fashion kier simplemente mustra kon importante libertad ta den historia i selebrá kon leu a yega pa hasi mundu mas husto pa tur hende. Huntu ku e diseñadornan ta spera di kuminsá papia riba temanan relevante ku ta pone hende pensa diferente i krea un mundu ku ta mas amabel i ku ta aseptá retonan nobo. Pa medio di arte y moda, por mira un futuro unda personanan por brasa loke ta haci nan unico, sin miedo di worde huzga, kibrando e cadena di discriminacion y intolerancia. Huntu, Art Fashion ke laga tras tur problema bieu i traha pa un futuro di libertat i komprenshon. Unchained, where creativity breaks chains. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Y den Latinoamerica y Caribe tin un situacion di sobrepeso bastante preocupante y esaki ta entre mucha y hobennan. Segun datonan di UNICEF mas di 50 miyon di mucha ta sobrepeso y esaki ta uno alarmante. En este programa hablaremos de una preocupante crisis en América Latina y el Caribe, el sobrepeso infantil. Descubriremos los datos detrás de esta problemática y las acciones necesarias para abordarla. Lo vemos juntos en Panorama. Una nueva alarma se enciende en nuestra región. Suenan las voces de alerta en torno a la obesidad infantil en América Latina. Un nuevo reporte de UNICEF revela que en América Latina y el Caribe el sobrepeso afecta a más de 4 millones de niños y niñas menores de 5 años y a casi 50 millones de niños, niñas y adolescentes entre los 5 y 19 años de edad. La prevalencia de sobrepeso está solamente aumentando cada año más y también entre los niños pequeños y los niños mayores siempre está aumentando. Los menores afectados tienen un mayor riesgo de mantener estas condiciones en edad adulta. Esto conlleva enfermedades crónicas como la diabetes, enfermedades cardiovasculares y una menor esperanza de vida. Esto hace que la propensión que ellos tengan para tener problemas crónicos como diabetes, problemas en el hígado como el hígado graso y también lo que es los problemas arteriales como la presión arterial, esto hace que las complicaciones lleguen a una edad temprana. En la región, la prevalencia de sobrepeso infantil entre adolescentes, incluyendo la obesidad, supera el promedio mundial y ha aumentado durante las últimas dos décadas. En niños y niñas menores de 5 años, la prevalencia de sobrepeso ha pasado del 6,8% en el año 2000 a 8,6% en 2022, lo que se traduce en 4,2 millones. Con respecto a niños, niñas y adolescentes entre los 5 y 19 años, la prevalencia ha aumentado del 21,5% en el año 2000 al 30,6% en 2016 alcanzando los 49 millones. Uno de los principales determinantes de este sobrepeso infantil son los entornos obesogénicos que promueven el consumo de alimentos no saludables y limitan la actividad física. La educación nutricional debería ser una asignatura como cualquier otra que se recibe en el colegio porque hace parte del autocuidado. En América Latina estos entornos abundan especialmente en áreas urbanas. En áreas urbanas eh, muchas veces la comida es más cara que, que en áreas eh, rurales y hay mucha más acces accesibilidad de comidas no saludables, hay mucha más promoción de comidas no saludables. La clave, según los expertos, es limitar dietas con excesos de azúcares, grasas y sal. Principal sería consumir alimentos de origen natural, pero no de origen natural en paquete, porque ningún producto que en un paquete te ponga es natural significa que sea sano. Desde el sector médico también señalan el camino a soluciones más amplias a nivel regional. Muchas comunidades no tienen acceso a una comida o una canasta básica de cosas nutricionales y desgraciadamente tienden a utilizar eh, mucho más alimentos económicos para poder satisfacer el hambre. Otros países como Chile tomaron hace años sus propias medidas relacionadas con el etiquetado de alimentos. El objetivo principal de esta ley es cuidar eh, la salud de niños y niñas eh, para, eh, para prevenir estas enfermedades crónicas y la obesidad eh, en la más en la más tierna infancia y en la edad adulta joven. En contexto, la prevención y la colaboración son clave para garantizar que los niños y niñas crezcan sanos y sin sobrepeso. ¿Y ustedes creen que los gobiernos deben incidir más en soluciones para evitar la obesidad infantil? ¿O que es una responsabilidad que recae en las familias? ¿Conocen casos cercanos de esta problemática? E tecnologia artificial por tin su banda negativo, pero na mes momento e banda positivo. Nan ta un sobreviviente di un stroke, pero cu a perde abla. Hunto cu profesionalnan a logra crea un BCI, Brain Computer Technology, cu a permiti Ann comunica bek por medio di un avatar digital pa prome biaha. Today is an opportunity for Anne and Bill to have a conversation through our brain decoding to facilitate what we think would resemble a future use of an actual real life application of the technology. We want to try to basically create a demonstration where we're decoding the text, the speech, and the avatar at the same time um, from Anne's brain as she tries to silently attempt to speak. We just trained some new models yesterday, so we might need to test it a little bit. Okay. Because like yeah. Yeah, we'll run it through should some work. practice runs. The device is an electrocorticography grid, which is attached to a pedestal, which is screwed onto the participant's skull. Anne uh, is the very first person to have this combination. I think you are wonderful. In the Chang Lab, we really focus on restoring voice to people that have lost it due to conditions like stroke or ALS. What we're picking up on are neural activity related directly to the attempts to move her facial muscles, and that's what we're able to decode into speech. Hey Ann, how's it going? It is good to see you. Giving them the ability to communicate again with their loved ones and caregivers is really what we're looking to do. I was thinking about running to the store. What time will you be home? In about an hour. Do not make me laugh. That's the first time we've ever had a conversation using this system. In order to communicate in her day to day life, she has an assistive communication device. These are dollar store glasses. And she interfaces with it using a little reflective sticker on them. It's very slow, and the device now is very old, but she relies on it. For us to have that conversation using her Dynavox would probably be like a 5 to 7 minute conversation. It was nice to have a conversation. I forget how slow this machine is. When Anne was 30 years old, she was playing volleyball with some friends and had a stroke, which led to the condition that she has now, which is locked-in syndrome. At this point, she had a 6-month-old child and a 7-year-old child. You are truly wonderful people. The physicians have no idea why this happened. That was now 18 years ago. Hand that to me, please. How can we create technology that can help people really meaningfully contribute with all sorts of abilities? Hi, how are things going? Hi, Anne. Things are going fine. How are you feeling about the Blue Jays today? Anything is possible. Oh, you're showing not a lot of confidence in them today, are you? You are right about that. I guess we'll see, won't we? I feel really lucky to work with a group of students and fellows and engineers and scientists, all as a team that have had this singular goal for the last 10 years to build a device that can restore speech. And we are getting so close to making this something that is going to be a real solution for patients. Will you do me a favor? It's incredible to hear her discuss her journey. Hand that to me, please. Apart from her motivations to actually advance this technology. I thought it would be good for me. If you're able to produce text, synthesize speech, and then also a personalized avatar, she believes that would really, and we do too, advance her ability to become a counselor and to work with people. It's important to develop technologies which can better support individuals with disabilities, because it's a huge amount of people who we exclude from workplaces. My hope is that this is going to be just a stepping stone to many other things that can be done for people who have lost the ability to communicate, to realize their full potential. E televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe, djaranson 13 di september. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe djarason 13 di september. Tin algun menshon spesial, Horkan Lee tabata situá e meinta 765 kilometer zuid zuidwest di Bermuda. E ta moviendo noordwest ku nuebe kilometer pa ora. Horkan Lee ta degradá pa kategoria tres i ku biento mas fuerte sostené rònt di su sentro di 185 kilometer pa ora. Horkan Margot Tabata situá na 1270 kilometer west zuidwest di Azores i e ta moviendo nort ku 19 kilometer pa ora. Horkan Margot no na e momento aki di kategoria uno ku biento mas duru midí rònt di su sentro di 140 kilometer pa ora. Margot solamente ta un molèster pa nabegashon marítimo. Na e momento aki tin un área di preshon abou di ku tin 40 i den e próksimo 48 oranan i 80% chèns di desaroyá di bira un siklon tropikal den e próksimo shete dianan. Su nòmber meteorológiko na e momento aki ta 97 L, situá na zùit pabou di islanan Cabo Berde i ta moviendo direkshon pabou ku un velosidat di 16 pa 24 kilometer pa ora. For de rèst no tin ningun ola tropikal den desaroyo. Lama Caribe y nos region no tin disturbionan di importancia n'e momento aki den nos region. Atmosfera regional ta relativamente seco y ta stroba desaroyo di nubianan cu por produci yobida. Sin embargo, nos por mira hopi formacion di nubia cu por pasa den nos region, pero generalmente lo keda seco. P'e dianan aki nos dilanti nos no tin stof molester di e stof di Sahara, esaki ta debí na e orkannan ku tin presente n'e momento aki riba Lamá Atlántico. Temperatura awe mèrdia ta entre 34 pa 35 grado durante e oranan di mèrdia i lo keda relativamente halto te den oranan di anochi esaki lo baha entre 28 pa 29 grado. Públiko en general mester tene bon kuenta ku esaki i konsehabel ta bebe hopi awa. Kondishon di lamá ta trankil den parti zùit, kondishon den área di nos hotèlnan grandi ta moderá ku poko bruto ku olanan entre kuater ku sinku pia i mas serka di kosta esaki por yega seis pia, espesialmente den e labaderanan ku ta biniendo for di direkshon nort. Un aviso pa boto chikito den e parti di kosta aki ta na vigor. Solo ta baha awe seis ora i 42 i ta sali bèk maña mainta 29 minüt pasá di seis. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta bèk djis aki rato ku nos promé invitado awe, kende ta e grupo lokal Impact. Nan tin un videoclip nobo ku nos ta bai kompartí ku boso djis aki rato ora nos ta bèk. Bu ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí, òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Género di e persona sa ta motibu di violensia kometí kontra di dje. E violensia por tuma lugá físikamente, sikológikamente, seksualmente i por asta kulminá den morto. Datosnan lokal i internashonal ta mustra ku e hende muhé ta esun ku ta eksperensiá mas violensia kontra di dje. I e hende hòmber ta esun ku mas tantu ta kometé violensia. E violensia aki por tin un impakto negativo den e desaroyo personal di esunnan ku ta víktima. Mi nòmber ta Chris Cross. Hende hòmber ta hunga un ròl importante den e prevenshon di violensia relashoná ku género. I stopped it! On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Y nos ta bek yama bo bon bini na e espacio aki caminsa cuminsa cu nos invitadonan pa e dia di awe y nos ta cuminsa tempran cu nos artistanan local y especialmente despues di tabata un par di tempo ausente e banda Impact a dicidi di bini hunto bek y nan tin cara nobonan segun mi den e banda aki y nan ta lanzando nan prome produccion riba videoclip. Y mi tin honor di conversa awe cu Aily, Edilian Herman, hunto cu mas cabe ser reconoci cu Juan Pablo. Nomber, nomber artistico, brother. Sí. Hopi Juan. Hopi Juan. Nomber peligroso, sí. Sí, sí, sí. sí. Sin poco ronchi. Sin poco ronchi. Hopi bon, hopi bon. Aily, con ta bai? Bon dia. Y bon bini den e programa. Y pa nos un placer, manera semper, den un par di ocasion caba nos a oportunidad pa conversa. Y awor aki bo ta bini den un otro imagen. den un banda ku ta karga bo ku bo ku bo músika. Un dia korekto, si. Konta mi un tiki di kon e union aki òf kon esaki a bai. Wèl, Freddy Vorst, esei ta e doño di e banda. Freddy, hopi tempu sin tende di Freddy tambe. Si, Freddy tay back. El a buska kada un di nos pa forma parti di e banda aki. I por fin nos a logra tin un, ami ta bisa e dream team komo banda ke men nos ta hopi kontento. Impact ta konosí pa un banda ku hopi bia den e temporada di karnaval e ta suta mahos, no? E ta un banda ègt e temporada, pero awendia mirando e bandanan lokal awendia ku ta birando mas chikito pero hopi fuerte dunando nan presentashonnan. Kon generalmente e banda ta moviendo? Wèl, nos no sali ainda. E salida ta bai ta dia seis di òktober na Hamaka. Esei ta bai ta nos salida ofishal. Ofisial, ok. Sí, korekto. Ya, nos a bai toka henter aña. Nos ta mas den direkshon di kompa, di soka. Pero tambe nos ta variá. Keme nos ta bai toka diferente kantika, bachata, salsa, merengue, ritmo kombiná. Nos ta bai dal un tiki di tur kos. Kustumber di nos bandanan pa toka tur kos un tiki. Nos bai saka Juan Pablo un rato pa nos konosé. Juan Pablo, kontami un tiki di bo. Wèl, Ivan, plaser di konosé bo, tambe na bo televidentenan. Mi tata tin ocho aña afó, el mi bai studia na Costa Rica bin bèk i mi hòbi semper ta kantamentu. Mi tata forma parti di Impact Band kaba. She ocho aña pasá tambe tata mi último toká na Cas di Luz ku nan. Anto ber semper Na Cas di Luz? Na Cas di Luz, si. Wow. I nos a haya un chèns, tur aña nos ta papia ban forma bèk, ban forma bèk. Anto awor ku mi a kaba studia, bèrdat? Nos a kuminsá arma tiki tiki huntu ku Freddy Bors e ku e resti integrantenan i awor nos tin un produkto kompleto pa Si nos maña sa kiko bo a studia? Si, architect. Architekto? Si, architect. Wow, tremendo. Ke men awor bo disidí di pone architekto den e banda. Si, sigur ku si. Funshoná pa plak tur kos huntu. Si, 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 no, sigur, sigur. Hopi increíble. Kon bo ta sinti bo den e banda despues di tabata un par di tempu afó, awor aki bèk? Bo a nota kambio? Sí, sigur. Mi mes a crece manera un persona, manera un musico tambe. Y mi por bring to the table un tiki mas, mi por trece un tiki mas na e mesa y na e combinacion di ritmonan. Dus, Ki ta hopi mas bo experimenta. specialidad den e banda? A mi ta mas tanto e cancionnan latino, cancionnan local. Pero tur cos. Dus eigenlijk Impact ta Kiko ku ta ku nan pone, Kiko nos ta ta boso kanta. ta riba benta. Sí, E sí. por cierto, nos a haña e honor di tin Impact live den studio. Asina ta nos ta riba den conversacion ku esaki. Y mi ta sigur ku un di e djabièrnanan aki nos ta sali ku Impact bibo y directo den studio akinan di Nos Mainta. Pa nos ta un placer esaki. Mi a yegi papia esaki ku Ili. Ili? Sí, Ili ta bon. Ili, no? Ili tambe ta bon, no? Papia esaki den pasado ku Ili, pero nos ta mirando ku esaki ta bai kristalisá. Ban papia un rato, Slinky, promé ku nos presentá e videoclip. Konta mi di e video. Sí, e video a wòrdu traha dor di Professor. I mean, el ta e kreatividat behind e video aki. Sigur un bon kalidat semper dor di djele. Nos ta super kontento pa tinele den e team. E ta bezig ta regla nos videoclip, nos social media. Tur esei ke men, nos ta super kontento ku esei. Sigur, boso tin un bon hoben, un hoben talento ku mi ta atmirá masha hopi mes. Mi a ser rekonosé ku un par di siman òf un luna atras, Professor Majiswak scan un tiki riba e video, wow, e kalidat hopi bon kalidat. Nos hobennan awendia teknologia ta hasiendo mas fásil pa yega na e produkshon aki, pero ta importante pa bo tin tòg un mira. Pa bo sa kiko bo ta hasi, unda bo ta hasi e kòtnan, unda bo ta hinka e sous, pasobra e video aki ta bai bende bosonan. Sí, korekto. Asina mes. De ke, di kiko e tema ta? Ya lo decidí. Esei ta e título di e kantika. E ta bai over di un un relashon ku ku a kaba, anto ya a disidí di ta basta. Bo sabi kantikanan, no? No ta algo ku ta pasando ku bo mes, no? No, no, no. Ta pasa ku tur hende. Exacto. Y como ta sinti bo canta e cancion? Ah, mi ta sinti mi bon, e ta out of my box, ke men um, prome bias ki biendo un cantica na, na spañó ingles, ke men um, mi ta hopi excited pa boso scuche. Djaluna pasá nos ta tin Sasha den e programa, anto nos ta tin su producer tambe hunto cu nos, y el a conta nos cu hopi, hopi importante di nos bandanan local ta hopi hende kier canta, pero e no ta tur cantica ta fit cu tur hende. Correcto. Bo ta di opinion esey? Sí, mi tambe ta eens. Ya, mi meta skibi mesun kantika ke men vanzelf e ta bai fit ku mi, pero awor ke mi ta saliendo for di mi box i i kuminsá skirbi pa otro artistanan tambe. Ke men i purba pa fete ku e persona i su stem, su vibe, su style. Ke men esei ta mi mi new goal. Esei bo new goal. Juan Pablo? Mi opinion sobre e tema? Opinion, si, claro. Mi ta un persona ku mi ta pensa ku nos ta nase ku por ta algun tipo di spesialisashon, pero semper nos por traha pa mehorá lokual ta nos produkto delivered. Dus eigenlijk mi ta pensa ku nos ta, i spesialmente ku nos ku nos ta domina sierto idiomanan, i nos tin e influensia, E talento di por e domina mas talento, idioma, e ta e ta hasi nos un artista eigenlijk den e regio hopi kompleto. Kiko ta bo spesialidat mas tantu? Muzieknan, eigenlijk tur kos, pero latino i Latino bo ta mas. muzieknan lokal. Dor kiko bo ta mas den e latino, den e parti spañol? Ah ya, mi a, ora mi a bai studia afó, mi a bai na Costa Rica, mi a haya un boost den spañol. Tremendo, hopi bon pa Sí, bo sí, domina sí. esaki. Wèl, sin mucho mas, bo tin algun hende ku ke gradisí? Sí, mi kier a gradisí henter e banda ku ta nos tras. Sigur un un dream team manera mi ta bisa. E konekshon semper den e banda ta algu hopi importante, e kímika ke men nos tin esei i nos ta hopi excited pa pa sali. Ke men, ya, boso bi pending. Sí, na unda nan por kontak bosonan pa ta? Bosonan por kontak nos riba email, empacaruba@gmail.com. I nan nan por ta haña nos i tambe nos tin nos Facebook page Empac. Nos tin nos Instagram tambe Empac Band. Ke men ei riba bo ta haña nos pa kualke informashon, bookings, whatever bo mester i nan nos ta. Mi ta maginá pa Karnaval 70 ku ta bay bira grandi bosonan ta all out kaba. Nos ta den Karnaval 100%. Sí, boso tin un grupo kaba ku boso ta kuné? Sí, ainda ta den e proseso, pero den Karnaval nos ta. Sí. Great, bo ta kier bisa algo mas, Juan Pablo? Well, eigenlijk el a bisa tur kos kaba, pero mi ke invita boso tambe pa dia seis di oktober ta nos salida na e parking space di Hamaka. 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 Nos lo ta eigenlijk splikando un tiki mas over di esaki den e simannan benidero y nos ta spera pueblo por presencia Impact ku ta bek. Fantástico. Nos mainta ta boso cas, boso ta bon bini anytime, nos ta keda pendiente di un toca presente live akinan, pa asina ki nos por deleita bo. Ban wak un rato kico ta e produccion di nos amigo Professor cu a haci cu e produccion nobo aki di Inpak. Adelante cu e trahe. Hopi bunita mes produccionnan di nos artistanan local, nos ta apoya nan y esaki ta e cas di nos artistanan pasobra semper nos ta kere den nos hendenan, den nan talentonan cu nan tene y nos den hopi talento riba Aruba, esey ta e realidad y aki na Hotel Aruba nos ta kere den nos artistanan. Hunto cu mi nos tin Jan y Charlotte kendenan ta bay conta nos un poco di e vacuna escolar. Oh yes, kisas ta hopi tempu pasá abo ta bisa, ey, mi ta kòrda tempu ku mi a haya vakuna. Awèl, awe nos tin ku papia un tiki di esaki i kon kosnan kisas kompará ku ántes i awo por ta a konosé kambionan. Charlotte, felis mainta, meneer Jan tambe. Bon dia, Kontento Xiomara. boso nan t'ei pa nos papia un tiki di algu ku nos tur di chikito a yegi haya, ku ta e vakuna. Bon dia, Xiomara, un plaser pa ta den bo programa. En bèrdat nos ta bai kumsa ku nos kampaña di vakunashon eskolar. Anto p'esei nos kier a hasi oportunidat pa asina e mayornan por haya mas informashon di kiko e ta i kon e ta bai tuma lugar. Kiko tur ta lokual ku e muchanan lo haya di antemano? Pasobra ántes mi ta kòrda nan ta manda un karta kas, korekto? Korekto. Anto ku mayornan mester bai di akuerdo ku nan ta haya e vakuna. Si. Esaki a keda mesun prosedura i di biaha mi ta puntra Charlotte pasobra por ta tin mayornan ta bisa no. Ami no kier mi yu haya ser vacuna. Esei tambe por of e ta obligatorio? Si, e ta asina, e ta bepaalde gruponan ta bai haya, no? E vacunanan ta, bo ta cuminsa haya ora bo ta na bai Wit-Gele Kruis cu e baby y e ta e mes un vacunanan cu nos ta duna na scol. Pero si na Wit-Gele Kruis bo no a termina bo serie di vacuna, anto bo tin e oportunidad e ora cu nos por duna bo na scol. Dus e ora ta nos ta cuminsa cu e kleuterscholennan. Eseinan ta haya di su vacunanan cu nan a keda falta pa nan edad. E eerste klas tambe ta esnan cu e muchanan cu a keda falta vacuna. Den vijfde klas ta esnan cu ta haya un booster e ora di e vacuna nos ta yama DKTP, cu ta un vacuna nan a haye caba ora nan ta chikito, pero bo ta haya un refuerzo of booster tambe bo ta yam'e. Anto den zesde klas e ta bira e muchanan, e meisjesnan, e mucha muhernan ku ta haya e vakuna di HPV. I nos tin tambe e muchanan ku ta bin di eksterior, ku ta bin di e klasnan speshal ku nan ta yama nan Prisma klassen. Eseinan tambe ta haya e vakuna ku ainda nan no a haya por ta den eksterior, nan por hay'el e ora na skol serka nos. Charlotte, si tin mayornan ku pa ekis motibu no kier nan yu haya ekis vakuna, Esei por? Esei ta posibel. Nos tin e kaso ei tambe. Nos ta pidi tur mayornan ora nan ta risibí e karta, si e ta bo ta bai di akuerdo, bo ta yen'é i bo ta mand'é skol, pero si bo no ta deseá pa bo yu risibí e vakuna, tambe mand'é skol i nos ta pidi pa na remarka bo pone e motibu, pasobra por ta tin biaha por tin un misverstand òf bo no a komprondé Kua vakuna bo yu tin ku haya òf bo kier sa mas informashon òf bo yu por ta tin miedu, esei ta pasa hopi biaha. Mayornan tambe tin biaha, nan mes tin miedu di no vakuna solamente pero di hangua, ya. Anto e ora e karta no ta wòrdu mandá, pero nos ta pidi si e ta un nò, mark'é un nò, pone bo remarka, nos por kontakt bo òf bo tambe por kontakt nos Pa si bo tin pregunta of Exacto, duda. riba e vacuna. Pasobra Ya. kisas tambe pa falta di informacion, no, ki tipo e vacuna e ta, pakiko e ta. Pasobra nos sa cu durante di pandemia e vacunanan a haya un bad names den esaki. Hopi hende ta no ke tende vacuna awendia. Esey tur hende, Correcto. pesey mi a puntra si e ta obligatorio, pasobra tur hende actually bo tin bo derecho di kere loke ta bon pa bo, bo famia. Pero atrobe cu si nan falta informacion of nan no sa di esaki ta bon tog pa nan puntra y unda tur boso por verwijzen pa nan lesa kiko e vacuna ta tambe. Pa prome cu tuma un decision definitivo riba e mucha cu no ta hayele. Awo, Jan, mi ta bay riba e pregunta kinan pasobra algo cu a val mi op cu Charlotte a bisa mi ta, den zesde klas mucha muhernan so ta haya e vacuna kinan cu Charlotte menciona. HPV. Esey ta un vacuna nobo? No, no, no. Nos ta duna esaki pa casi dies aña caba. Okay. Vacuna HPV, e human papilloma virus, e virus cu por causa Kanser na boka di matris. I e mucha muhénan ta esunnan ku nos ta vakuná pa hopi aña. Esei a val mi op, esei mi ta puntra si ta esei e ta. Si. Pasobra esei tambe tin un kontroversia riba dje Jan, ku hopi mayornan ta bisa nan no kier pa nan yu haya e vakuna tampoko. Tin mayor ta bisa esei, pero mayoria mayor ta laga vakuná nan yu muhé i nos tin Un tendencia di di cobertura cu ta subiendo pa cu e vacuna aki. Nos a cuminsa na 2014 y tabata rond di 50% a laga vacuna nan yu. Pero den e añanan ku a sigui el a subi te 70, a pasa 70%. Hopi Dus bon, Suze, mi kier nos ta a puntra yu. contento ku mas i mas mayor ta laga vakuná nan yu muhé. I mi ta komprondé ku e mayornan por tin nan concerns over di vakuna pasobra e tempo ya tabata algo nobo bèrdat, pero e no ta algo nobo. Miyones, miyones, miyones di mucha muhé rònt mundu ta haña e vakuna aki. E ta e ta hopi safe, e siguridat di e vakuna ta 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 hopi grandi ku nos sa ku e ta algu bon pa e muchanan. El a el a keda demostrá kaba ku e kasonan di di kanser di boka matris en bèrdat ta ta birando ménos bou di gruponan ku ta vakuná. Ke men e tin su efekto sigur. Dus pa bo protehá bo yu kontra un tipo di kanser hopi hopi fastioso e ta importante pa vakuná bo yu. Dus e Vooral esei. importansia, sorry? Vooral e tipo ei di kanser ku ku Jan ta Sí, menshoná. sí, sí. Cualkier vacuna cu nos ta duna, Sharon a menciona cu ta vacunanan cu nos ta duna manera DKTP contra difteria, kinkhoest, tetanus, polio, malesanan cu door di vacunacion casi ta elimina, cu nos no ta wak mas door cu e programa di vacunacion a laga tur e casonan di e malesanan aki baha drasticamente. Y pa nos mantene e situacion cu nos ta liber di cierto malesanan aki, E grado, e cobertura di vacunacion mester ta halto. Ke men e ta hopi importante cu mayoria mayor ta laga vacuna nan yu. I loke ku Jan ta menshoná tokante di tur e bo ta bisa e virusnan akinan ku nos ta wak e malesanan akinan. E sa pasa manera loke Charlotte a menshoná bo tin muchanan ku ta bini di afó ku den nan sistema na nan pais por ta nan no ta ta konosé por ehèmpel un bo ta bisa un gele un wit gele kruis anto ku nan nan falta hopi vakuna. Ken esaki tambe lo yuda pasobra atrobe ora nos bai cierto paisnan bo ta wak cu no e pais no tin tur e vacuna manera Aruba tin. Ken esaki tambe lo yuda e ora pa evita ke tipo di malesanan ki ta lanta bek. Locual ta yuda pa nos evita malesa bin bek ta pa nos poblacion di mucha ta bon vacuna. Y bon vacuna mi ke men 95% nos kier pa ta vacuna. Esei ta lokual nos ke yega na dje i nos tabata riba 95% na skol tambe hopi aña, pero manera bo a bisa durante pandemia ta tin hopi storianan negativo, hopi hende a kuminsá haya duda di Di tur vakuna. dor di covid i el a afektá nos programa ku nos ta hasiendo pa mas ku 50 aña. Ta mas ku 50 aña nos ta duna e vakunanan aki na na skol. Entonces no ta algo nada nobo. E HPV bo a menshoná si ta algo di 10 aña kaba, pero otro vakuna ta 50 aña kaba ta hopi añanan i i nos ta wak tòg durante e periodo di pandemia ku e kobertura a kuminsá baha. E último añanan e tabata nèt bou di 90%. Ta halto, pero nos ta wak tòg un tendensia ku e por baha i esei nos no kier. Pasobra e úniko kos ku bo por hasi pa Evitá ku malesanan por bin bèk ta bo por mantené bo kobertura di vakunashon haltu. Pa vakunanan ku nos ta duna pa hopi aña i vakunanan ku ta ègt hopi safe, ku mayor mester sa. Awo yan, pa lokual ku ta vakunan ki yun di nan no tin, nos ta bisa mucha ta bira malo, e ta hay kentura, so tin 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 mucha ta ta diferente, tur mucha diferente. Pero kua di esakinan e vakunanan ku bosonan lo duna na skol lo tin, ami ta yama el e side effect? Kisas ke mucha lo mak mee pasobra tur mucha ta meskos. Tin di nan ku lo tini, por ehèmpel, e mucha lo sinti doló òf doli kabes den sa den kaso ki nan òf kintura. Sí, esei ta side effectsnan komun ku ta pasa regularmente, doló na e kaminda a pasa e gangua, e por hasi doló, e por hincha, e doló di kabes, bèrdat, mucha doló di barika, tin bia muchanan sa kai flou despues di vakuna, mas dor di e tenshon i e angustia dor di e vakuna. E inyeccion ta haci e muchanan bira nervioso. Tur ta cosnan menos deseabel cu bo no kier pa pasa, pero ta pasa, pero ta algo temporal y no ta afecta e mucha su salud despues pa mas cu un dia. Un, dos dia e ta recupera bek. Dus berdad tur vacuna por duna kentura tambe ta algo cu ta posibel. Kentura den e prome 24 ora ta algo cu nos ta wak. Pero tur ta cos cu manera mi a bisa ta no di un nivel hopi grave y e ta pasa di un of dos dia e ta pasa. Charlotte, pa mi rond af esaki, ki dia e bosonan tin e periodo di vacunacion na scolnan? Nos ta cuminsa otro siman y nos ta bezig ta repartiendo e cartanan y banda di e carta ta bay un. un folder tambe di informacion pa e mayornan. Anto e ta dura tres siman. Dus ta pasa na tur e kleuterscholennan y e basisscholennan. Y den tres siman e ora ta kla? No, nos tin rondes, dus nos ta kumsa den e luna di september, pero nos tin un tweede ronde den november y nos derde ronde ta den juni. Esei ta dus e muchanan ku no a haya vakuna ainda den september por hayele ainda den november, juni. Of tambe nos tin muchanan ku tin ku haya un serie, dus nan tin ku haya mas ku un vakuna den e aña eskolar. Dus e ora ei p'esei nos tin tres ronde. Danki Jan ku Charlotte pa kompañá mi un bes mas. Mi ta hopi kontento di tin bosonan kinan. Pa esnan ku kier mas informashon Charlotte unda nan por kontak bosonan? Nan por yama nos na departamento di DVG, Jeugdgezondheidszorg, 5224 200. I nan ta haña tur informashon. Sigur. Jan danki no. Basa nos komo mayor i nos tambe ke trese informashon korekto Nos lo recomenda mayornan si bo tin cualkier duda, no laga hende bisa bo, no bay tras di e hopi bes bisa, no, ami mester bay google. No, busca informacion si ke esnan corecto cu por duna informacion corecto. No tur cos cu bo google awendia tin e informacion corecto pa bo. Ami lo bisa bo, yama, busca informacion, pasobra di berdad hopi vacunanan cu ta existi mas di cincuenta aña caba, ta hopi importante pa bo yu tene. Vooral tambe, con djis aki otro, otro siman caba, muchanan ta bay, of aki dos siman nan ta bay den vakantie, bo ta biaha, Tin paisnan ku sierto malesanan no a bai, nan tei, i ku bo yu no tin e vakuna akinan, e ta kore un riesgo di haya e malesanan akinan. Nos a bai pa Mentalidat Efektivo, aki rato nos ta bek. Mentalidat Efektivo ta un presentashon di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Manera boso sa den e programa aki nan nos ta purbi trece temanan cu ta relevante na maneho den un hogar. Awor, hopi biaha e parti legal no so tin mucho conocimento den esey. Anto pa esaki nos tin awe ku nos abogado Carolina Hart ku ta papia un tiki di loke ta e prosesonan legal na Aruba. Dus bon dia Carolina i bon bini. Bon dia Paloma, danki pa e espasio. Carolina, konta un rato, pa kuantu aña bo ta hasiendo e funshon aki nan kaba? Ya mi ta ehersiendo e profeshon aki pa diesdos aña kaba. I awor aki nan, pa ta un abogado na Aruba, no mester di un lisensia speshal, un estudio speshal, kon esaki ta? Si, bo mester a studia ley, sea na Aruba of na Hulanda, y bo mester inscribi bo mes na Corte Comun di Husticia como abogado. Y ta importante pa remarca cu no ken cu ta por ta djis eherciendo e titulo di abogado, right? Awor, ora cu nos ta papia di caso na corte, ki tipo di caso nos por mak mee? Tin diferente tipo di caso, tin casonan civil, casonan penal, casonan di famia, casonan administrativo, bestuursrecht nan ta yam'ele, ke men tin un scala di diferente caso. Awor, si nos ta mira e funcion di abogado, no? Hopi bia nos no sa con e bida di un abogado ta. Bo por conta nos un tiki con con esaki ta? E bida di abogado ta hopi, hopi varia. Bo por tin tur kos planeá, pero semper bo dia ta bai mustra totalmente diferente na loke bo a plania. E ta hopi dinámiko i esei ta hasié tambe asina dushi pasobra e ta super, super variá. Tur dia bo ta hasi algo otro. Awor, si nos ta papia un rato di representá un kliente, no? Ora ku bo ta bisa, ok, si nos ta bai tuma e kaso kinan, kiko ta bira algo importante òf e responsabilidat di di un abogado? E ta hopi importante pa bo informá e kliente hopi bon di tur e pros and cons di su caso. Dus no solamente tur e cona positivo cu lo pone gana, pero tambe tur e cona negativo cu por pone perde. Y si nos a wak un rato e realidad, por ta bo no tabata sa, pero ley ta algo cu ta cambia cu tempo. Dus tin modificacionnan cu ta bini den cierto articulonan y eigenlijk bosonan mester sa esaki. Con con boso ta keda up to date pa e cambionan aki? Nos ta keda up to date door di keda al tanto di e leynan nobo, zorg pa bo tin nan, cumpra bukinan, inscribi bo mes pa cursonan. Paso si no, si bo no ta up to date cu tur e ley nobonan, bo no por yuda bo cliente como debe ser. Awor, si nos ta bay bak un rato, nos a papia di loke ta un dia normal pa un abogado. Awor, kiko bo ta bisa cu lo por ta un problematica den e funcion akinan? Un problematica den e funcion ta cu bo no tin casi niun privacy paso unda cu bo bay tin un hende cu ta reconoce bo. Anto tin ora mi no sa ni si ta bon of malo. Mi no sa si ta un cliente di mi of di e contrapartido. Dus esey mi ta haña tin ora funny mi tin miedo di cuminda. Awor, si nos ta comprende eigenlijk cu bo ta keda un persona, right? Dus bo bo ta un persona comun y coriente. Ora cu bo ta eherce bo trabou bo tin un posicion. Bayendo na locual cu ta un caso na corte, no? Si nos tin por ehempel awe un televidente cu ta bisa bo sa mi mester cuminsa un caso, mi ke cuminsa un proceso. Kico ta e proceso pa cuminsa e caso y con largo e por dura pa e caso presenta na corte? E ta depende ki sorto di caso, pasobra diferente caso tin duracionnan diferente, pero si e cliente mester cuminsa na papia cu su abogado, enton haci tur su preguntanan, enton abogado por guiele y coache y dun'e un indicacion cuanto e caso lo dura. Den caso cu e hende ta duda, pasobra esey tambe ta pasa, bo por yama corte, duna bo nomber y nan ta wak den computer si e caso ta inscribi caba na corte. Awor abogado tin algo cu bo lo kier conseha awe nos televidente, algo cu bo lo kier bisa nan? Si, no tene miedo di buska informashon legal, mihó bo ta hopi bon informá ku bo ta bai hasi un stap robes. I por fabor no pone niun pregunta riba vraag en aanbod, pasobra eiden tin 60 mil abogado ku ta bai duna bo 60 mil diferente advis. Ke men, buska un abogado di konfiansa i lag'é handle bo kaso. Wel Carolina, masha masha danki pa ta awe ku nos den e programa. Na ordo semper. I televidente, mi ta duna bo danki pa bo sintonia, invitando bo otro siman akinan na Tele Aruba. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Danki Paloma pa e informacion y nos ta bay continua si ta bo ta join esaki ta Nos Mainta. Nos siguiente invitadonan ta awe mi gran amigo Eddy Berg di Centro di Bario Piedra Plat. La conoce mi así, no? Correctamente. Correctamente bisa. Y nos tin tambe Magriet Lee Tromp cu ta hunto cu nos den nomber di CD Aruba. Manera cu nos ta na un par di siman caba nos ta hañando diferente instancianan cu ta bini bou capa di CD Aruba. Pasobra CD Aruba ta bezig na e momento aki ta duna e apoyo di tanto profesionalnan y tambe placa, manera semper. Esey ta palabra malo? Ayuda, Asina ayuda. ki nos yuda e centro di barionan bin riba pia, bin cu actividadnan y awe nos ta toca nos pa nos conversa cu Eddy di parti di Centro di Bario Piedra Blanca. Con ta bay Eddy? Bon danki, Bon contento bini di na ta e programa. presente. Ta bay tin un caminata. Correctamente, nos ta trahando duro pa e caminata cu lo tuma lugar djasabra dia 30 di september awor, no falta mucho. Y esey ta nos meta principal awor aki, a pesar di otro actividadnan cu ta andando, pero nos kier promove e caminata aki pa e pueblo di Piedra Plat y vecindario y di forma aki trece famianan hunto den e forma di caminata aki. Fantastico esaki ta, despues di hopi tempo nos ta tende bek e parti aki activo y con e desaroyo ta na e momento aki den e centro? Bon, bo sa e centro tin hopi aña ta draai bon, pero nos enfoke ta ta hopi riba deporte. Sa, tin hopi actividad deportivo cual ta bon, tin bastante organisacionnan cu ta bezig. Mirando e facilidadnan cu tin awor aki tambe cerca boso. Correcto, correcto. Anto, pero awor aki cu ayudo di Sede Aruba nos ta bezig ta, ban bisa switch un tiki e enfoke di deporte pa mas social. Anto esey ta e, como dice, e caminda cu nos ta canando E peticion awor a yega di parti di Sede Aruba pa bosonan of boso mes a acerca Sede Aruba pa join? Bon, por ta Margriet por duna un tiki explicacion riba e parti ey. Ya, bo ke schuiven. Laga nos bay cerca Margriet. Si, Margriet, bon dia, conta. Bon dia, con ta bay? Danki pa e oportunidad aki nanan. Si, Centro di Bario Preda Plat sta bon bezig awor aki nanan. E ta parti di un proyecto grandi di Sede Aruba cu ta Barionan Unico. Mi ta bezig ta trahando pa e proyecto einanan, anto Centro di Bario Preda Plat ta un di e centro di barionan caminda mi ta mi ta yuda nan. Den partinan di diferente modo di bisa, un guia ke eseinan, kon pa yega na sede, kon pa yega na e supsidionan, kon pa traha riba e aktividatnan. Anto unda ku por yuda, mi t'ei. Awe a toka ku Eddie su team no por ta awe kinanan, nan tur ta traha, dus yora la pidi mi pa kompañ'é e yora. Claro, e ta na su lugá, pasobra boso resientemente ta tin un eksitoso programa di parti nort, ku ta tin un fin, un djadumingo hopi bon, bon akseptá, tremendo programa hinká den otro i oki asina ki boso ta bayendo den diferente distriktonan i kada kada barionan tin su team ku ta trahando. Sigur. Kada bario, yen di nan di barionan nos tin djesun, di kual mo di bisa ocho tin un programmaleider, a nan ta trahando aktividatsnan. Nan tin un aktividat, kalendario di aktividat, anto ke bisei nos ta trahando e aña kinanan i e otro aña e ta sigui. Des e ta bai pa yuda e sentro di barionan, yuda nan empoderá nan, bo ta bisa, pa nan ta mas sostenibel, duradero, bin ku programanan ku ta pa trese e bario huntu, pa hendenan sa di sentro di bario atrobe, pasobra ku sentro di barionan tin hopi aña ku nan ta eksistí kaba, pero tin nan ta bai bon, tin ora bo sa ménos di nan, despues nan ta bai bon, dus awor bin ku e sentro ku nos tin pone hopi atenshon na nan atrobe e yora, anto pasobra nan tin nan éksito. Nan tin modo bisa nan parti importante den komunidat. Si na hendenan por bai e nan haya diferente workshop, les pa pasa huntu ku esenanan, bo ta stimulá e komunidat. Claro. Mas bo ta stimulá nan, mihó e ta pa Aruba Mihó tambe. resultado tin especialmente pa nos hóbennan, Eddie. Sí, manera Margarita bisa, nos ta agradecido ku Sede Aruba bo a saca un man pa e centro di barionan na Aruba, bo a bisa pa reactiva e centro di barionan. Y berdad, e centro di barionan tambe ta uni, nos ta haya workshop hunto, men bo ta wak cu berdad Pa con, con pa plania haci tur esaki. Correcto, no? Con pa, pa haci e parti financiero, con pa haci pidi subsidio. Anto, pa locual ta e caminata aki tambe, e tin su costonan y cual, bo sa, bo ta haci un begroting, anto bo ta entrega e begroting na, na Sede Aruba, anto Sede Aruba ta wak e, anto nan ta aproba of aproba parti di djele, anto y ora nos tambe ta hayando comerciantenan cu ta yudando nos y di e forma aki e caminata lo tuma lugar dia djasabra 30 di september awor. Pa nos conclui e conversacion, tin caminda pa inscribi? Si, bo por inscribi, bo ta bay haya e flyer diferente caminda online, bo por inscribi via e flyer ey online of via inscripcion online. Bo por inscribí personalmente tambe na Centro di Bario Pira Plat y tambe na Ibiza. Ok? Ok. Ke men tin diferente forma ku bo por inscribí. Nos ta enkurashá e pueblo di Aruba pa partisipá den kaminata aki. Mi por bisa ku e meta di e kaminata aki ta pa nos rekoudá fondo ku nos por sigui invertí den e aktividatnan ku nos ta organisando. Mi por bisa ku e programa mes ta kuminsá for di tres or di atardi ku Spel Zonder Grenzen pa mucha, ta bai tin zumba, ta bai tin dino jump, despues e caminata mes lo ta pa cinco ora y media tardi, saliendo for e parkeerplaats di Centro di Bario Piedra Plata enanan, y e lo caba enan mes tambe. Y despues di e caminata lo bai tin diferente, esaki ta hopi interesante, cu ta bai tin diferente show di diferente scolnan cu ta den Centro di Bario Piedra Plata. Por ehempel ta bai tin un show di gymnastic. Riba un stage unda ku lo bo wak ku e skol ta presentá kiko nan por ofresé na muchanan. Na muchanan. Hopi bon. Anto kual ta algu masha masha popular awor aki gymnastic, bo tin MMA di billiard, bo tin taekwondo, bo tin jitsu. Kimen tur e skolnan aki ta bai duna un demostrashon di kiko nan ta hasi. Anto dje forma ei e ta bai ta un kaminata un tiki diferente ku e otro kaminatanan ku tin normal na Aruba. Eddy, contento di di wak bo. Nos lo sigui busca mas informacion riba Facebook of riba otro medionan social cu boso tin e poster andando aki nan. Importante ta pa bo inscribi. E be aki e turno ta fin di luna, dia? Djasabra. Djasabra, dia? 30 di september. Dia 30 di september bo ta invita pasobra join e e centro di bario aki pasobra mescos cu e otronan ta birando grandi, centro di bario tambe ta birando grandi danki cu e apoyo di CD Aruba tambe. Danki. Masha masha danki pa boso presencia. Nos ta bek despues di esaki paso nos tin hopi mas pa contao. Realisa bo cas cu un hipoteca di Aruba Bank. Cumpra, construi of refinancia cu un hipoteca na Aruba Bank? Bo ta disfruta di beneficionan manera, cumpra awor y cuminsa paga aki seis luna, interes na midi, financiamento te cu 30 aña, guia di experto den hipoteca. Cliente aproba ta participa pa gana 15,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Esaki tabata Telearuba su rol durante 60 aña. Nos ta crea. Nos ta sugeri. Nos ta transmití. Nos ta produsí. Nos ta desaroyá. Nos ta kontribuí. Nos ta konsientisá. Nos ta informá. Nos ta entretené. I nos ta eduká. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta y manera semper nos tin diferente invitado en diferente temanan pa asina nos comparti cu bosonan. Y awe mainta Telefon pa Hubentud Sherman ta hunto cu nos pa asina aki nos combersa riba dos proyecto nobis nobis cu nos ta bay papia riba djele. Sherman danki pa compaña nos awe mainta. Danki, danki pa e oportunidad. Mescos cu tur ora nos ta hopi contento cu e samenwerking cu nos tin cu Tele Aruba. Nos ta hopi contento pa nos por comunica cu e comunidad. Pasobra tur dia nos ta den e scolnan, papiando cu e hobennan, dunando charlanan to di diferente topiconan, tambe diferente proyecto tambe. Dus e muchanan, e hobennan di Aruba conoce Telefon pa Hubentud, pero nos tambe kier reach e comunidad. Pasobra natuurlijk si bo ta un adulto bo ta tende di Telefon pa Hubentud, si bo ta un mama of un tata, Pero e komunidat tambe mester sa, anto p'esei esaki ta un di e manera ku nos ta reach out na e komunidat di Aruba pa laga nan sa ku Telefon Pou Tutei. I semper boso ta aktivo, Sherman? Sigur, sigur. Bo ta bai di un proyekto pa e otro, pa e otro. Un pa otro, e no ta stop. Nos meta ta, nos lema ta always there, dus nos tambe mester trahando tur dia den e charlanan, den e skolnan. Nos ta, nos a, aña pasá nos a hasi 340 diferente charlanan den skol, dus esei ta mas charla ku tin dia di skol, dus esei ta tremendo, esei ta algu un benchmark ku nos tog kier laga hende sa ku e ta reachable, of nos a reach'e ku tres persona, dus mi ta sigur ku un fundashon ku lo tin mas trahadó lo por reach'e tambe. Nos ta hopi kontentu ku e samenwerking ku e skolnan, pasobra sin e samenwerking ei nos no ta haña e oportunidat pa duna e charla, esei ta un, pero tambe e samenwerking ku otro fundashon pa proyektonan grandi. Anto awe nos tambe ta kier papia tokante di e proyekto I Stopped It ku Telefon pa Hubentud a traha konhunto ku HIAS, ku nos a bai den skolnan kaba pa laga muchanan haña e informashon aki di e proyekto ku ta un proyekto tremendo. Ku nan na HIAS a aserká Telefon pa Hubentud pa traha e proyekto aki pasobra nan sa ku nos tin e bon kontak ku e skol, ku e mucha, ku e maestronan i naturlik ku e mayornan di e mucha ku ta bai e diferente skolnan. Kiko e proyekto aki lo lo nifiká pa bosonan? Pasobra ora boso ta bin kuné e tin un meta su tras. Sigur ku si. Telefon pa tur tur ora ta traha pa e derechonan di mucha. Esei ta algu ku hopi importante pa nos. Pa añas kaba nos tin un un bon samenwerking ku UNICEF ku natuurlijk a kuminsá anto a pone hopi di e derechonan di mucha riba papel òf tur di nan. Nos tambe ta wak ku e derecho di mucha VENnan, telefon pa tur ta kuminsá. Derecho number 14 ta e derecho pa un mucha ku tin un e oportunidat pa tin su mes su mente. Un otro di e derecho ta ku muchanan mester wòrdu protegí wòrdu protegí kontra di violensia. Kalke forma di violensia, diskriminashon ta un di e derecho di mucha banda di esei kontra di violensia na kas, violensia di diferente maneranan, físiko, verbal, e por ta emoshonal òf seksual. Dus tur eseinan ta diferente derecho di mucha. Nos ta hopi contento cu nos ta por plak tur nos proyecto na un di e derechonan. E proyecto I Stop It ta bay contra di violencia, diferente formanan di violencia. Esaki por ta violencia den cas, esey por ta violencia di genero, dus mucha homber, mucha muher, diferencia entre di esey. Tambe derecho pa wordo protegi contra di violencia di ora bo bay school, anto bo ta wak termento of otro formanan di abuso of riba e momento cu abo ta wordo pusha afo. Den e proyecto di I Stop It nos ta bay laga esey bira menos. Den e proyecto aki nos ta bishita e scolnan cuater biaha. Anto kua tres diferente tópikonan ta bin dilanti tokante di violensia. Anto despues di esei nos ta bai wak kuantu informashon kon e muchanan a reach e a haña e informashon anto kon largu e ta keda den nan mente. Dus nos ta hasi eigenlijk tres diferente momento ku nos ta bishitá e skol. Anto despues di kuater momento ku nos ta den e skol nos ta wak kon nan a risibí e informashon ku nos a duna den e tres promé momentonan. E ta hopi bunita pa wak ku e pensamentu ku hopi bia nan ta haña na kas òf den nan mesun kultura, por ta den nan mesun bario òf den di nan mesun tata i mama òf nan omgeving, por wòrdu kambiá dor di informashon korekto, dor di sifranan, tambe sifranan nos ta pone adje. Nos ta usa visuele middelen, nos ta nos ta traha nos mesun video pa ilustrá kiko nos kier pa wordu laga bin dilanti. Nos sa ku muchanan ta i adulto tambe ta bo ta kapta informashon mas bon riba e momento ku bo tin manera un verhaal tras di dje. Anto p'esei nos ta apoyá bijvoorbeeld lesa buki, pasobra ora bo lesa un buki anto tin sifra òf tin kosnan importante den esei, bo ta wak esei. Pero tambe den cinenan of short movies, bijvoorbeeld Disney, tur ora tin un mensahe den dje, hasta Dora of SpongeBob, hasta eseinan tin diferente mensahenan den dje. Anto e mensahe door di e spelendergewijs un filmpje te laten zien, ayanan e ta keda mas bon. Dus ayanan telefon por doet mes tin e capacidad pa traha bijvoorbeeld un short movie. Nos ta usa Animaker, esei ta un manera pa traha diferente video's. Anto nos a pone e mensahenan den e video ei mes pa asina e muchanan comprende bon. Nos a traha nos mes un storyline, nos mes un personagesnan. Anto asina e ta ta hopi leuk pa wak esei. Banda di esei nos ta usa filmpjesnan di UNICEF di tambe den e proyecto aki, pero tambe otro cijfersnan, cifranan cu nos ta wak di diferente paisnan rond di nos. No lubida, nos ta un multiculturele samenleving, nos tin comunidadnan, hendenan di diferente comunidad den nos cultura. Nos ta wak hendenan di Venezuela, nos ta wak hende di Colombia, Santo Domingo, Aruba, Hulanda, Vietnam, China, Korea. Anto tur eseinan nan tambe mester wak bek den proyectonan. Nos ta apoya, anto nos ta pusha esei mas y mas pasobra nos no por generalisa, nos no por pone tur hende riba un bult, anto bisa cu tur hende mester cumpli, anto a siña riba un mesun manera. Anto den e proyecto I Stopped It, nos ta hopi contento cu nos por a laga esey, ya, e fruta ey bin dilanti den e diferente momentonan, den e klas y tambe den e comunidad. Sherman, mirando cu ya nos ta e parti final, pregunta ta, riba boso mes un website, plataformanan social di Telefon pa Hubentud, por haya tur e materialnan ki por wak of si mayornan mes of den klasnan kier bay trata cierto temanan, Por haya videonan ku bo a menshoná aki riba no? Sigur ku si. Bo por bishitá un tres un punt aw, un tres un punt aw, hopi fásil. Anto ayanan bo ta wak nos website, ayanan bo ta haña hopi informashon di diferente proyekto i tambe I Stopped It. Pero banda di esei bo por bai na nos YouTube channel ku ta un tres un Aruba. Atrobe mas fásil ku posibel ku bo no skibí arobes un tres un Aruba. Bo ta bai ayanan, anto ayanan bo ta wak yen diferente videosnan tokante di I Stopped It, diferente sifranan tokante di violencia di nos area y tambe di Aruba y tambe e video cu nos mes a traha tocante di violencia. Dus bishita esey, like and subscribe, hit that like button pa asina nos haya mas diferente hende cu ta haya e informacion corecto di nos isla bunita. Hopi danki Sherman pa comparti cu mi un rato informacion valioso cu semper Telefon Hubentud ta traha na fabor, na vanguardia di nos muchanan, di nos hobennan. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Hello y bon bini. Bon bini na e programa My Life, My Chance. Mi nomber ta Leonardo Phillips y mi lo ta un di e presentador riba e programa aki. Kico ta bay ta? Wel nos ta bay ta mas profundo cu seis invitadonan riba e programa aki. Nos ta bay haña sa con nan a impacta nos bida den nos comunidad, bon of menos bon, y nan norma y balor. Y hunto cu Telefon pa Hubentud nos lo haci esaki, pasobra al fin ta my life and my chance. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe, balor pa mañan. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi, na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta fácil. Den tempo difícil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Nos ta bek den un segmento hopi importante y especial, especialmente cu nos ta tende tur hende ta papia riba dje awo cobra BBO na frontera. Ta hopi importante pa nos por ta na altura, of especialmente nos comerciantenan, dia djesinco awo ta dia cu tur hende tin cu entrega nan documentonan na tempo pa no core e gastonan di boet cu ta bin automaticamente, pasobra tur cos ta regla na momento aki digital y esey ta haci cu e ta bay hopi mas sigur. I pa duna informashon di esaki awe nos tin Mervelin huntu ku nos. Mervelin kon ta bai? Bon bini i tambe nos tin Lisandra kende ta e persona ku tin henter e proyekto di BBO na frontera. Laga nos kuminsá un rato un rato serka Mervelin. Mervelin bon dia i kontento di wak bosonan pasobra ta importante pa nos por sigui duna demostrashon. Awe nos ta bai hasi esaki live pa asina ki boso wak kon ta yena e dokumentonan aki. Bon dia Ivantje. Si, masha danki pa e oportunidat. Ta un plaser pa nos di Departamento di Impuesto ta kinan. Awe mainta mi persona ta wòrdu akompañá pa mi kolega kinan, Lisandra Laclay, i nos tin un otro kolega tambe ku ta den Master Control, ku ta señora Shoren Laclay. Ku e intenshon ta pa nos por brinda mas informashon na e públiko, spesialmente e komersiantenan, i tambe nos lo bai duna un demostrashon di kon fásil e ta pa yena e deklarashon di BBO. Fantástiko. Tin, laga nos bai di biaha serka e outor ku tin henter e proyekto aki riba dje, Lisandra. Kon fásil esaki ta? Bon, manera pa bisa kaba, e meta semper di nos portal ta ta ku ta uno fásil i hopi lihé i komprendibel ku tur hende por yena esaki. Dus e no ta un deklarashon nobo, e ta un deklarashon ku ta ei kaba, solamente awor aki naturalmente ku introdukshon di BBO na frontera tambe a bin preguntanan adishonal. I esei nos ta e awe pa nos por splika un poko djesaki. Mi ta maginá ku tur hende tòg un kos ora tin kambio semper tin su resistensia, anto sin embargo mi ta bo kabi bisa atrobe e no ta nada nobo. Kon nos por splika e pueblo pa nan komprendé esaki? Bon, mi ta kere e parti importante ta ku nos mes a pone hopi informashon aksesibel den e portal ku asina por guia i duna e kliente mas informashon posibel pa e ta mas komprendibel pa nan. Ku esaki mi ke men por ehèmpel tur e BBO i BAVP i BAZV pagá na frontera na aduana ta populá outomátikamente den e deklarashon. Ke men esaki ta fasilitá e ora esun ku ta hasi e deklarashon naturalmente ku informashon ku ta fásil ku e por djis kontrolá i e ora si esaki ta korekto e ta gewoon neem e over i e por hasi su deklarashon sin ningun problema. Interesante. Ke men awe nos ta bai hasi esaki en bibo na e momento aki pa asina ki nos por haña e informashon kon esaki ta bai. Mi ta pasa over pa Lisandra kende ku ta bai duna e splikashon aki kon yenamento di e E documento aki ta tuma lugar online. Adelante, Lisandra. Bon, nos bai inicia. Nos declaracion ta accesibel via nos website www.impuesto.aw. Akinanan bo ta haya un icontje di Bo Impuesto. I kinan bo ta haya tur e fasilidatnan ku bo por log in den nos portal, bo por haya informashon, bo por registrá. Nos tin videonan tambe ku kliente lo por wak pa asina por hasié mas fásil pa nan mes. Den e kaso aki nos ta bai log in den e portal. Kinan naturalmente bo ta yena bo username i bo password. Kada kliente tin nan mesun username i nan mesun password. Momento. No, sigui, sigui duna informacion, si. I na momento ku nan log in, e ora nos a drenta den e promé página di e deklarashon. I kinanan bo ta bai haya tur e mapnan di impuestonan ku bo ta registrá p'ele. Ok, esaki nos ta bai hañ'ele na e momento aki, kaminda bo ta duna e ok pa bo drenta riba e página. Korektamente, i e ora bo por kuminsá i hasi bo deklarashon. I kon esei ta bai? Kon lihé esei ta bai? Eigenlijk, kiko bo abo mes tin ku ta tin na man pa ora bo ta yena esakinan? Promé kos ta bo volúmen di benta di e luna. Esei ta e informashon mas kardinal pa bo por yena e deklarashon. I awor aki ke BBO na frontera naturalmente tambe ta, por ehèmpel, tur bo sei dokumentonan, manera nos bisa enig dokumento di aduana ku tin e C-nummer, ku asina bo por wak i kontrolá si bèrdat Tur bo BBO i BAVP ku bo a paga na frontera tambe a wòrdu populá den bo deklarashon di luna. Fantástiko. Oke nos por sigui manera ku ora ku bo kabi yena bo username i password, bo ta bai haña esaki. Sí, esaki ta e map di BBO i kinan bo ta klik riba djele i bo ta eskohé e ora e deklarashon di e luna korespondiente i E ta kuminsá ku e promé pregunta si bo tin algu pa deklará. Akinan ta si bo ta nò, bo ta pone nò i si ta sí, naturalmente sí. I aworakí e ora bo tin ku yena si bo ta un kompania ku e bo volúmen di benta ta vrijgesteld, ta eksonerá, bo ta pone esaki, si nò, bo ta pone sero i kinanan bo ta yena bo volúmen di benta, dus lokual ku bo a bende. total den e luna ku a pasa. Nos tin tambe e parti si bo tin BBO ku a wòrdu verleg, esaki bo tin ku pensa por ehèmpel un kompania djafó ku a duna bo kompania lokal un servisio, e por ta por ehèmpel nan a hasi bo wèpsait pa bo di business to business, anto e ora eigentlik e kompania aki mester paga e BBO na Aruba, pero e ta hasié via abo, dus abo ta esun ku lo por hasié e pele, anto e ora nos ta bisa ta wòrdu verlegd pa bo. Den e kaso ki no i bo ta sigui, e ta puntra bo tambe si bo ta tin BBO ku tarifa bieu, manera nos sa aña pasá e ta ta 6%, por ta ainda bo haña un faktura pagá di 6%, si ta e kaso ta no, nos ta sigui e ora den e deklarashon i akinan ta e pregunta nobo di BBO na frontera si bo a paga BBO, BAVP i e BAZV na aduana. Si ta esei, dus bo a importá produkto e luna, bo ta bisa ya i e ora E sistema mes bo ta wak ku ta populá informashon ku nos a risibí di aduana. Kinan mi ke para keto pasobra nos ta risibí tur BBOB azv ku a wòrdu pagá na aduana. Si bo a entregá un deklarashon di aduana pero e no ta pagá, e no ta bai wòrdu populá. Ta na momento ku e wòrdu pagá. Na banda tambe tin un ikonchi ku ta bisa informashon di aduana. Ora bo klik riba dje bo ta haya tur e informashon nesesario pa bo por kompará esaki ku tur e dokumentonan di aduana. E C-nummer ku nos ta kustumá riba e deklarashon di aduana, e ora bo sa presis kua deklarashon ku bo hasi na aduana ta relatá na e BBO ku nos ta menshoná. Tambe nos a pone akinanan si bo ta haya falta di un BBO, BAZV of di un documento cu bo a entrega na aduana y bo a paga bo broker pero bo no ta wak esaki disponibel, please tuma contract cu bo broker of cu aduana. Pues esaki ta informacion cu nos ta ricibi solamente di aduana, e ta un informacion pa lesa, pa yuda bo, e no ta un informacion cu nos di departamento di impuesto ta bay mishi of cambia algo. Dus e ta echt read only, e ta djis pa facilita abo. Esei te i si bo ta di akuerdo bo ta bisa ok i akinan e pregunta kardinal ta bo a importá produkto bo a paga BBO, BAVP i BAZV awor e pregunta ta si e produktonan aki ta destiná pa wòrdu rebendí e famoso handelsgoed anto si den e kaso aki tur lokual bo a importá ta pa wòrdu rebendí naturalmente bo por neem over e suma i bo ta entreg'é. Si bo a importá produktonan ku ta pa uso propio, naturalmente bo no por dedusí esaki, e ora bo tin ku pone sero. I tambe bo por haya e kombinashon ku un parti sí ta pa uso personal i un parti sí ta pa wòrdu rebendí i e ora abo tin ku saka afó kua ta e parti ku ta pa wòrdu rebendí i esei so bo mag di dedusí e ora. Esaki no tin nada di aber ke bo a bende e produkto ainda sí òf no? No, korekto. Pasobra nos no ta sigui e produkto. E ora den e kaso aki bo ta yena si ta pa tur kos a wòrdu rebendí bo por yena esaki nos ta sigui den e deklarashon i e sistema mes ta kalkulá e 4% di BBO over dje volúmen di benta, e 3% di BAZV over dje volúmen di benta i e mes ta tene kuenta ku e BBO ku bo a paga kaba na frontera. Ke mi e ta hasi Ta bon tur pa djis kos pa pa djis ta bo. splika un tiki nos ta papiando produkto òf kosnan ku bo a hasi un luna promé. Korekto. No ta kos ku bo yena awo. No. Tur lokual ku bo hasi, por ehèmpel, si ta den ougùstùs bo a importá, nos ta bezig ku e deklarashon di ougùstùs ku mester wòrdu entregá awo dia diesinku di sèptèmber. Dus awor aki nos ta papiando tur kos di ougùstùs. Tur kos ku bo paga tambe na frontera den ougùstùs. Dus den e luna ku e ta wòrdu pagá, ta den e luna ei e ta populá den e deklarashon. Eksakto, pa no tin bruhashon. Korekto. I Den kaso tambe ku por ehèmpel ku bo volumen di benta ta ta ménos ku lokual bo a paga na frontera kaba, e ora bo ta bai haya ku e sistema mes ta indiká bo kaba ku lo bo tin un restitushon. I awor aki tin e posibilidat ku bo por duna bo kuenta di banko den nos portal. Anto e ta puntra bo tambe, por ehèmpel si nos tin un kaba, e ta bisa bo esaki ta nos kuenta di banko ku nos tin, bo ta wòrdu, bo ta wak kuater sifranan si ta CMB, Banco di Caribe i RBC, i si ta Aruba Bank ta e promé kuaternan. Si bo no tin e ta bisa bo tambe i e ora bo por hasi uso di esaki pa duna bo kuenta di banko. Pa e restitushon por bai riba Ke dje. mena e ora e restitushon ta bin di biaha via bosonan bèk loke ku ta dimas. Korekto. Dus na momento ku bo duna bo kuenta di banko, e mester ta un banko lokal na Aruba, naturalmente. Bo ta yena bo kuenta di banko, esaki outomátikamente ta drenta den nos sistema. Si bo tin restitushon pa haya, e ta bai na e kuenta di banko ku bo a duna. Hopi bon. I manera bo ta wak un par di minuut i e deklarashon bo ta kontrolá awo si tur kos ta korekto i bo ta hasi entrega di esaki. Bo ta firma naturalmente ku tur lokual bo a yena ta. Verídiko, ku ta konfiabel, ku ta korekto, bo a hasié. Sí, i e ta den entregá. I bo no tin dole kabes? No, i naturalmente bo por save i bo por print esaki. Esei ta hopi importante pa bo tin e ora den bo administrashon, bo por save den forma di pdf òf bo por print esaki. I tambe despues ku bo kabi entreg'é, si bo kier wak tur e deklarashonnan ku bo a entregá kaba, bo ta bai bèk den e map di historia i nan bo ta haña tur deklarashon ku bo a entregá kaba. Ke men Esaki ta e famoso stempel ku nos ta konosé ántes. Esaki ta den e map di historia. I tambe si bo no a entregá un deklarashon i bo a risibí un kobransa taksativo, nos ta yam'é un ambtshalve naheffingsaanslag, esei tambe ta aki den nan, ku ainda e opshon ku bo por hasi entrega di dje. Bo por hasi un bezwaar kontra dje. Bo por hasi un bezwaar. Anto e sistema ta yuda bo hasi e bezwaar tambe? Korekto. Dus bo ta drenta den e map historia manera mi a splika. Anto bo ta bai haya un potlood patras, bo ta klik riba dje i bo ta kambia e deklarashon ku informashon korekto. I e ta bai hopi mas lihé. E manera nos ta splika e klientenan ta, nos kier pa e kliente mes por hasi mas hopi posibel, ku e no mester akudí. Si bo hasi un fout den bo deklarashon i bo a entreg'é i bo a ripará ku ta un fout, bo por korigí esaki den e siguiente luna? Bo por korigí esaki dentro di shete dia. Den shete dia. For di e fecha ku bo a entregá e deklarashon. I esei ta hopi mas fásil i si bo shete dianan a pasa semper bo por kontakt nos pa anos por hasi e kambio pa bo. Fantástiko, tremendo Lisandra. Mi ta kere ku nos kier invitá bo pa bin un biaha mas pasobra tin preguntanan ku ta bai bin manera semper. Hopi bon Mervelin. Hopi danki pa bin pa nos por a duna e splikashon kòrtiku aki. Djis pa nos sera, hende ta pendiente di number di outo ku ta bai bini si òf no? Sí, promé ku mi bai na number di outo, mi kier a djis bisa ku nos tin un helpdesk di BBO na frontera i nos tin un hotline pa esei, ta 522 74 38 i òf email ku ta bbonafrontera at impuesto punt aw. Lógikamente nos klientenan por bishitá nos wèpsait òf nos página di Facebook ku tambe nos ta pone base informashon riba dje ku ban bisa ku loke na e momento ei ta Ta hopi importante y na e comerciantenan cu ta haciendo nan declaracion di BBO pa corda cu djabièrnè awor dia diesinco ta e ultimo dia pa entrega esaki. Y pa number di auto nos a caba di habri e posibilidad pa por cuminsa haci pago pa e impuesto di aña binti 24. Esaki ta tog basta interesante pa tur nos automobilistanan sa cu di awor Te ku fin di yanüari nan tin e posibilidat pa paga e belasting den pida pida. Den pida Es pida. desir ku Ya ta si kai mucho pisá. Korekto, bo por pag'é sinkuenta florin pa luna por ehèmpel, sierto kategorianan di plachi ta doshen florin mínimo pa luna, pero e opshon t'ei pa pag'é den pida pida i esei ta hasi ku ora ku 31 di yanüari yega e cliente, e automobilista ya no tin dolor di cabes mas, menos stress y e por ta sigur cu su belasting ta paga e Sigur, ora. sigur. Mi ta sigur cu akinan nos kier haci un invitacion na bosnan den e proximo dianan, simannan, nos lo bini bek pa asina ki nos por sigui, pasobra mi ta kere ta importante pa nos ta bon informa y e cos ta bay mas facil. Si, claro, claro. Hopi, hopi danki pa e explicacion tremendo, Lisandra, cu esaki. Cu esaki nos ta cera e segmento special aki pa bosonan y nos kere invita bosonan pa un proximo biaha cu nan lo ta bek pa duna mas informacion. Nos ta bay den un break y nos ta bek cu nos siguiente invitado. BBO na frontera ta konta pa tur importador. Sea bo ta un komersiante òf persona privá, bo ta paga un total di 7% di BBO, BAVP i BAZV na aduana ariba e duanawaarde. Si bo ta komersiante, bo ta paga e BBO partí den dos bes. Ta paga un parti na frontera. I e otro parti ora di hasi deklarashon di BBO di e volúmen di benta. Den bo deklarashon bo por dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. E dedukshon ta válido solamente pa e BBO pagá riba produktonan komersial. Pues, esakinan ta produktonan ku bo ta bende na bo klientenan. Si bo ta un komersiante ku ainda no ta registrá pa BBO, por hasi esaki awe mes. Comerciante chikito tambe por pidi pa wordo registra. Registra pa BBO y haña e derecho di deduci e BBO cu bo a paga na frontera. Bishita impuesto dot away pa mas informacion. Tabata un mensahe di Departamento di Impuesto. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta back pa nos continua den e parti final di otro mainta nos mainta. Nos tin dos guest cu nos ta conversa cu nan separa. Nos tin Rebecca cu ta papia di su produccion y nos tin George DW Foundation cu tin un bunita proyecto na caminda atrobe. Danki Ivan pa asina aki nos conversa cu dos personahenan grandi na Aruba, Rebecca den mundo manera Ivan a menciona di produccion pero biaha aki cu un curso atrobe. Vooral esnan cu ta gusta e parti di cine, Di documentario, Rebecca ta, ami tin amele un di e pioneronan aki na Aruba. Un di esnan cu mi ta kere hopi produccionnan di caliber ta cay bou di bo nomber, Rebecca. Y mi ta contento cu awe bo ta ey pa conta nos cu bo conocimento, bo knowledge, bo ta share door di duna cursonan pa asina otro por siña. Sí, sí. Mi tin basta aña ta dunando les caba, pero no na Aruba. Anto cierto momento bo ta bisa, ah, dicon mi no por duna les na Aruba? Bo mesa, na Aruba nos ta haña financiamento di diferente forma y por ehempel, esnan cu ta duna curso den ramo cultural, nan sa haña financiamento pa busca hende di afo. Anto un di nan a yega i puntra mi, Mag paga Rebecca ku e plaka aki? I nan a bisa, No, esei ta konosementu ku boso tin kaba. Wow. Dus e ora ei, bo sa, ya, e ora ei ya, hende di afó ta buska mi, mi ta duna lès afó. Pero sierto momento bo ta bisa, no, mi tin, mi tin ku duna bèk na mi, mi propio pueblo. Dus ya, m'a logra kuminsá e aña aki ègt Un forma structura di set up varios workshops tur den ramo di produccion audiovisual y pa di luna pasa nos a haci esun intensive documentary workshop dos siman tur dia un participante a bisa intensive bootcamp pero asina mes a sali tres documentario di seis minuut hopi hopi nice hopi cute. I awor nos ta bai ku un, nos ta bai bek for di full un workshop di full produkshon te traha algo na e inisio. Kon mi ta desaroyá un idea? Mi tin un idea, mi ta kana rònt hopi hende einan na Aruba, nos tin hopi, George tambe mester sa, nos tin hopi bon idea, pero fuera di tur e issues ku. unda mi ta haña plaka, kon mi ta desaroyá mi idea pa e bira algo ku por bira un pelíkula. Einan ta loke nos mester. Dus esei nos ta bai hasi den seis siman, seis sessions nos ta bin huntu tur djasabra for di un or te sinku or na Museo Arkeológiko. Anto ya nos ta bai papia hopi, siña hopi, kombersá ku otro, inspirá otro. I durante siman loke bo a siña bo tin ku bai verwerk. Anto e ora e di seis siman ta bai kai huntu ku Playa Film Festival. Anto dus komo presentation pasobra mi mi workshopsnan semper tin un parti públiko na final pasobra si bo traha den industria kreativo bo mester siña pa laga otro hende wak bo trabou i kritiká bo trabou. Bo bo por Bo por avoid e. Dus si bo no siña esei y tuma critica bon y critica malo of suggestions of feedback, bo sa mi ta haña e ora e parti di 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 educativo ta faya. Pasobra bo por tin 10,000 bon idea, bo por werk nan uit, pero si bo no ta durf mustra un hende pasobra bo tin miedo di kico nan ta bisa, Ya, e ora ei nunca bo ta traha nada tampoco. Dus na final nos ta bai tin un openbare forum pitch, cu ta a un, un cos hopi conoci. Awo, den exterior un hende ta gana y nan ta haña un, un saco di placa, esei nos no tin ainda na Aruba. Well, bon sa nunca. Dus mi ta bai invita cierto hende cu sa duna placa. Dus for di comercio te cu fundacionnan, Dus pa bo haña feedback for di nan punto di bista, pasobra un di e kosnan ku bo ta bai siña, si mi kia un gobièrnu sponsor algu, mi mester bende mi idea ful diferente ku si mi kia un banko finansiá algu. Nan nan idea kiko nan ke finansiá ta otro. I mi mester hasi esei sin gaña, pasobra sigur na Aruba tur hende konosé otro, dus si mi bin ku Rebecca di e ta bai traha un komedia, anto si ke otro el a bisa e ta bai traha un tragedia, no, no, no asina, no. Kiko bo ta enfoká? Por ehempel, si bo djis koi un noka i Prins Bernhard Fonds na un noka bo tin ku enfoká riba e parti kon e ta bon pa nos kultura di Aruba. Na Prins Bernhard Fonds bo tin bo por enfoká esei tambe, pero ta bon pambe tambe pa enfoká e parti Karibe Hulandes dor ku nan ta un fundashon ku ta trata ful Karibe Hulandes. Osea kosnan asina. Bo no ta gaña. Pero Rebecca, Kende tur por participá ta unu? Ki dia por inscribí? Unda ta inscribí? E workshop aki m'a habié for di dieskuater aña bai ariba. Mi ta bai riba un nivel halto di e edukashon manera mi ta duna lès na un film school na Cuba ku ta gewoon bachelor's level òf asta masters. Nos ta bai riba un bon nivel, pero ami, ami ta kòrda mi mes ku dieskuater aña loko pa film. No, no. Un hende ku ta gusta pelikula, nan, nan por handle e fásil i nan ta bai siña, bo sa, mas yòn bo siña, mihó. Mihó. I, dus for di dieskuater aña e workshop aki ta habrí. Por registrá ya riba un Google's Forms, riba mi social media, Rebecca Rose Productions riba Facebook òf Rose Prod riba Instagram, bo ta haña e link. Bo ta yena e Google's form pa register, pa inscribí. Anto e ora ei bo ta bin ku un idea i aki seis of seis siman despues, dus kuater di novèmber, bo tin un idea ful desaroyá i si nos tin suerte hasta un hende ku ta bisa, hey, mi por yuda bo ku un tiki plaka. Hopi nice, mester ta hopi great. I nos ta, nos ta, manera Rebecca menshoná, E industria creativo ta hopi importante pa nos crea mas hende profesional riba riba e tereno aki. Esey ta hopi E ta, y, y nos tin e talento tambe, djis nos tin, nos no tin e oportunidad pa nan desaroya nan mes. Dus. Esey ta importante. Laga nos bai un rato cerca nos amigo George. George a pensa di tuma e curso, ma wak e caba. Bo sa, bon dia. Sigur. Rebecca ta splica, anto, ya, mi ta gusta e parti creativo tambe, e parti di filming. Dus e no ta algo ku nos nos no a pensa riba dje. Rebecca ta papia mi ta wak pasobra mi ta pensando tambe. Si, si, si. Pero mi ta great si no, ku nos tin talento lokal ku por brinda e oportunidat aki na nos hobennan tambe. George, George ta hunto ku nos pasobra nos ta bai tin, e tin un otro bunita proyekto ku e kier yuda un famia. Nos tur sa ku ta tin resientemente. Un cas cu a kima completamente di dos hende grandi. Nan a perde tur cos y a caba tin algun dia, siman caba cu tin hopi di e pueblo ta biniendo. Laga nos ban un rato George, kico ta bo parti di esaki? Bueno Ivan, manera ta bisa semper tur cos ta pasa pa un motibo. E idea tabata pa prome di october nos haci un evento pa un criatura di tres aña cu mester bay Hulanda pa tratamento, pero danki Dios a logra, dus nan a bay caba Hulanda. Anto nos ta pensa kico nos por a haci y happens to be cu e caso aki a pasa, anto ta welo y prome finalista di Miss Teen Aruba cu tabata seca bo tambe un par di siman atras. Anto ora e manera cu esey a pasa mi di ey nos fundacion p'esey nos stay pa yuda y ora nos a yuda, ayera mi tabata seca e famia aki, mi tabata combersa cu e señora 84 aña, e meneer tin 85 aña, nan a perde Tur kos, Ivan, tur kos. Nan tabata nan a keda ku praktikamente nan paña ku nan tabatin bistí. Nan a pèrdè bril, nan a pèrdè mashin di tuma preshon, nan a pèrdè tur nan dokumentonan, nan a pèrdè un fishidera ku nan tabatin un aña ku nan a kabi kumpra. Bo ta wak algun imágennan ku nos a haña for di e famia. Dus nan a pèrdè tur, tur kos. Danki Dios, nan a kuminsá haña sí algun paña kaba, nan a haña, pasobra mi ta diabétiko, nan a haña Ensure, nan a haña algun produkto kaba, Pampers ku nan tin mester. Ma como di parti FCCA, nan lo haña un lugar temporal pa nan por keda, pero obviamente nan kier bo sa construi bek nan pida hogar cu nan tabatin y nan mester di hopi producto. Dus e RPC mes dia prome di october, e ta bay ta dos dia basicamente, 30 september, 1 october nos ta collecta riba caya, pero 1 october nos ta coordine tambe cu un evento na Centro di Bario Tanki Leendert di dies or te cuator, nos ta bay tin Sopi, pastechi, kroket, pan, pan dushi y e cos di bende. Pasa por recauda fondo pa yuda e famia akinan tambe. Ki ora ta na unda? Dies or di mainta pa cuator, Centro di Bario Tanki Leendert, dia prome di october. Pero riba caminda bo ta bay wak muchanan di Mistina cu nan sherp, cu nan collect busje pa por yuda tambe. Y tur hende cu por yuda, cu ker yuda cu producto pa nos por bende, por ta snack box, cake box, cu tin bolo, cu tin snacks, bo ke yuda nos, dis whatsapp mi na 561 6151. Tur yudansa ta bon bini, si bo ke duna algu finansiero tambe por. Mi ya mi tambe ta kontakto ku algun di mi amigunan komersiante pa yuda ku un brel aki, un mashin di preshon aya. Bo sa kosnan ku nos por yuda, e meneer no por para pa baña su so. Nos ta mester un ròlstoel ku bo sa ku nan por sinta pa nan por bañ'é. Dus ta ta kosnan bo sa ku ta pasa i manera mi a bisa señora ayera no, danki Dios ku e tin bida. E tambe a bisa mi, si, e di ku mi George, un señora a yega haña nan ta yuda nan sali. Pasobra di kuminsá no mi no la meke, pasobra no por kana. Anto nan pasa ful su pie ta ful na sanger, ful raská, pasobra ta hala nan hala nan pafó, sino nan lo a muri kimá den e kas. Wow. Pero George, nos ke gradisí bo ku bo ta hasi esaki di kurason. Abo semper ta kla pa yuda i e pueblo di Aruba tambe ta kla pa yuda. I Sigur, esei ta sigur. algu Entonces cheki bunita. banda un invitashon tur hende, dis manda mi un WhatsApp, 561 6151. Y mi ta conta cu bo dia prome di october y ban traha film seca Rebecca. Esey si. Wak, bo por hasta lenke bay seca Rebecca papia cu ne. Documente, sigur, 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 sigur. Danki na bosonan. Nos ta hopi agradecido cu dos personahe grandi importante den nos comunidad. Nos a combersa cu nan, Ivan, y nos ta hopi agradecido di berdad na cada un di esnan cu dje awor ki caba kisas ta bay yama Josh awor aki cu nan ke yuda cu algo tambe ta bon bini. Hopi bon. Cu esaki tambe nos yega na e parti final Di otro edicion di Nos Mainta. Gradeci bo pa bo atencion y ban yuda, pasobra nunca bo sa kico tin pa bo mañan. Tur cos bon.